na mutavizie neno mboando nandwe na ndembe ya muno ndikoma mashabiki makwa ndio mandhia sindo nzao na ndibumbo ya aini mwega na ndimumegwa mawasia moko maenene nza muno ine sio kana kama na mutumie mo witawa kolo kana jile moli kana chosi kana kolo kana chosi niwe waine ne kakukumba isola wathiwa mutindi kwa lilikana mutena noke kwenu nina chosi wakatatu niwe ndiye kombwa munana ya wa mondo tiwa budwe kake katiba ke chosi nyenela ino aiwe yu mundu nanye anakele mena mela mabwana mwaki nanye anakele mena mela mabwana mwaki nachasi ni wanda baje we mutindi okamwaja nachasi ni wanda baje we mutindi ai oh niko anda yeye wado ko mangoleni ukabaye ko kia nikiaki na ina ndo akwa mwana huyo na mazo kama tunda kaindi yani wengine ndio wetangwenda kuya wado ko mangoleni kwa na yembo ibenda wako bandi yitawa Kalabia Boys Band niwe winite waziambe Kalabia ninye na inite waziambe na Joseph Taita akanifuata na Onesimus Musyoki from there nikaya Nichangaga Boys Band ya Peter Mwambi nikitukanisha na Ngoleni ya mama yani ya Dickson Mutuku niwe wa maine ya wazia wolo ninye na ina Harmony yes kwa hivyo Mungu amenijalia na niko hai na mimi nikiitwa entertainment naweza kuenda line ndao ndavyale enitikana pia tofauti ya wathio wenu no wito mundu ita na bika kwito kisioni weza ethi akaneme ongea ibetire ni ongea yendo ndengia tuketanie gisi nasio magule mambia aitona atatukumwe wathi yu ebinda yu na niwe mwavubira niwe kwa mainane sai wabika ku kwenu kalawani sokoleba weya wada kwanza nyino gayu inimwe kabanga mwe na mashambiki na kila jeno kana kinyandi elai kalawani ibeti na etuo ne maindi kamboyane nundu twatwika akunimangitane mikola ayaya la netu jaetu mo ibeti to madila wali yiri twakitwe mbe wangite ile yeza yani twakitwe ki ulukizo kikiawa sawa kwa ile time mikola na tuilunga mwaka moima ilo na kila mtu tungia mubea kolo kila mtu andi tungia kolo mubea nika mwana kanini ndikimulwa fisi ndisi ya uma ila umize ngilezi monda visi ndine ya vumie mono na nondo nde nwako ndikimulwa kuna solo lakini ndeze mbadisi yake sasa na kwa soloist ni waniongana ziyeta adina ndiki unduda taitata feta mchukini chala chumbini na agila zati tumi wana ukameata na mea boze ungunda ina Eva hii na chambi jongo boze ungu ambe kala na jaja yoga ngikuya komanga ningoka bucha noni nyina embed masa ozo embed leader onu embed masa no ze embed leader onu wanguye neza ngule ado ibika boy ukango ya kalila kubukie nondo watwikaji yani nuwe wayambwawe yani first stage ya kwanza na ya pili nuwe stage ya kwanza nikenda Shambi Dickson Mutuku kinara wa hiyo band ndio aingie na ni muda pia eloela majana kicha kaja vuzi yangu esu ne ndanzi ya kwa siambeko na ndibona one yo tsenyo nondo mwana mwaku andrama takile tukomete bando kitanda nondo room takombo ya waimo okia gwita mundu mukawa kina uto kuna benoti mundu mukawa kina uto kuna benoti ne yome ndema uyam muikora ni ku subscribe channel kicha kwa cha vuzi yangu na muishare ila ina moya